Sinirli, sert ve doğru yerlerde gerilimli olan Reacher'ın 3. sezonu serinin en iyisi. Alan Richardson'ın Lee Child'ın çok satan kitaplarındaki popüler karakter Jack Reacher rolünü üstlenmesiyle Prime Video'nun altın madenine ulaştığı kesin. 2012 ve 2016 Tom Cruise filmleri gişede yeterince yüksek uçmadı ve yeniden başlatmak için mükemmel bir zamandı. Dizi hızla küresel bir fenomen haline geldi ve Richardson bu süreçte karlı bir yıldız oldu. Child'ın 7. Reacher romanı Persuader'ı harika bir şekilde alıp birkaç benzersiz dönüş ekleyen 3. sezona kolay bir geçiş. Gezi, Reacher'ın zamanı tükenen gizli bir DEA muhbirini kurtarma çabasıyla genişleyen bir suç örgütünün karanlık yüzüne daldığını görüyor. Ancak Reacher suç labirentine ne kadar derine inerse, hem kişisel hem de davayla ilgili sırlar ve tehlike de o kadar büyük oluyor. Uygun bir şekilde, diziyi zaman zaman geçmişe götürüyor ve bu geri dönüşler, şu anda ortaya çıkanlar için ek bağlam sağlıyor. 3. sezonun en iyi yanlarından biri de yapımcı Nick Santora'nın Anthony Michael Hall Bosch, Legacy, Sonia Cassidy, Johnny Berchtold, Brian T. Chicago Med, Roberto Montesinos, Daniel David Stewart ve Hollandalı devin kendisi Olivier Richters'ı Black Widow, Indiana Jones and the Dial of Destiny içeren yeni oyuncu kadrosunu ne kadar iyi bir şekilde dahil ettiği. Dizinin tarihinde küçük ekrana gelen en destansı dövüş sahnelerinde yer alıyorlar. Gözünüzü o 2,18 metrelik doğa gücünden ayırmayın. Bu ekibin tamamı birlikte 3. sezonu güçlendirmeye yardımcı oluyor. Ancak Richardson taze bir nefes olmaya devam ediyor, takdir edebileceğimiz ve daha da önemlisi daha fazlasını isteyebileceğimiz güvenilir ve çekici bir aksiyon kahramanı. Reacher, 3. sezonda yeni bir bölgeye doğru yol alıyor. Tüm bunların nasıl başladığını hatırlıyor olabilirsiniz. 1. sezonda, eski bir askeri görevli olan Reacher, işlemediği bir cinayetten tutuklanmıştı. Adam hapisten çıktıktan sonra, kendisini tuzağa düşüren insanları bulmak için bir göreve koyulur. Karanlık siyaset ve karanlık işler başlar. 2. sezonda, Reacher, ABD ordusundaki meslektaşlarından biri öldürüldüğünde, işe geri çekilir. Sonunda, o ve ekibi yasa dışı bir silah anlaşmasını durdurur ve parayı kurbanların ailelerine verir. Bu sefer, adam Maine'de gizli göreve gidiyor, buradaki manzaralı kıyı şeridini harika bir şekilde kullanıyor. Zachary Beckwell iyi bir formda, adında zengin ama aldatıcı bir iş adamı için çalışıyor ve kötü niyetli bir operasyonu yönetiyor. Beck'in çekingen oğlu Berchtold, Reacher'ın aileyle olan ilişkisinde önemli bir rol oynuyor ve sonunda Beck'in canavar koruması Pauline'in Richards dehşetine rağmen Papa Beck'in baş adamı olarak ekibe katılıyor. Dev, Reacher ile hemen çatışıyor. Reacher'ı bu sezonda fiziksel olarak daha önce hiç görmediğimiz gibi ve Pauline ile ilk karşılaşmasından, ikisi arasında bazı harika dövüş sahnelerinin geleceğini biliyorsunuz. Ve var. Ancak bunlar gelene kadar biraz beklemeniz gerekecek. Bu arada Cassidy, Boston sokak zekası ve vahşiliğiyle Reacher için harika bir ortak ve potansiyel bir aşk ilgisi haline gelen DEA ajanı Susan Duffy olarak hoş bir sürpriz. DEA gazisi olarak Montesinos ve çaylak ajan olarak Daniel David Stewart ona katılıyor. Sonra Reacher ile geçmişi paylaşan ve uğursuz bir figür olarak ortaya çıkan Brian T. var. Bu seferki görev, gizemli bir düşman tarafından tutulan bir muhbiri kurtarmak. Showrunner kendini aştı. Showrunner Nick Santora, TV'nin en bağımlılık yaratan yapımlarından bazılarının arkasındaydı. Yapımcılığını üstlendiği Prison Break vardı, ardından Scorpion ve Most Dangerous Game, ağ ve yayın platformlarındaki değişen normların kurbanı oldu. Elbette, Santora ilgi çekici karakterler yaratmayı biliyor. Onları ekrana fırlatmak yerine, kim olduklarına ve bu hale nasıl geldiklerine dair nüans ve bağlam sunmayı başarıyor. Bunu 1. bölümden asla anlayamazsınız. Ancak Hall'un karanlık para kesesi aslında adama verdiğimizden çok daha insani. Her bölüm bizi bu ayrıntılı bulmacanın derinliklerine götürüyor ve genellikle bir uçurumla bitiyor. O kadar çok şey oluyor ki, bu karakterlerin çoğunun sonuçlarını önemseyecek kadar derinliğe sahip olması, yapımcının bir kanıtı. Elbette her şey senaryoya dayanıyor ve 1. sezon harika ve 2. sezon iyi olsa da, 3. sezon dizinin gerçek ritmini bulmuş gibi hissettiriyor. Özellikle Richardson, rolde yeni bir sahiplenme duygusuna sahipmiş gibi görünüyor. Ayrıca bu dizinin kötü adamlarını nasıl yarattığı ve şekillendirdiği konusunda da benzersiz bir şey var. Her biriyle büyük kazançlar var. Hall'un Beck'i, Lee'nin düşmanı ve tabii ki Richards'ın Pauline'si. O ve Richardson karşı karşıya geldiklerinde, bu kazanılmış ve düpedüz eğlenceli. En son ne zaman birinin Richardson'ı kaldırıp odanın bir köşesine fırlatabildiğini gördünüz? Olay örgüsü, Reacher'ın genel planındaki bir başka sorun olarak işliyor, ancak gördüğümüz gibi, nasıl hızlı bir şekilde uyum sağlayacağını biliyor. Geçmişe bir patlama.
Sezonun ilerleyen zamanlarında geri dönüşler ortaya çıkıyor. Neyse ki, bunlar günümüz anlatısının akışını durdurmuyor. Şovmen ve yönetmen Sam Hill bizi bu anlara kolayca sokup çıkarıyor. Bağlantı, arkadaşlık ve aile bağları, keşfedilecek sezonun temaları olarak ortaya çıkıyor. Reacher gibi çoğu aksiyon gerilim filminde, son 2 bölümde her şeyi bitirmek için çılgınca bir hamle yapma eğilimi var. Ancak bu dizide bu nispeten basit ve iyi uygulanmış ve bu karakterlerle çıktığımız yolculuğu takdir edebiliyoruz. Berchtelt'un ürkek köpeği de aynı derecede çekici, inandırıcı ve gözden kaçan bir varis. Maria Stern'in Francis Niglins'ini burada görmek de güzel, Nigli karakteri nihayet kendi Reacher serisine dönüştürülene kadar hayranlara çiğneyecekleri kadar şey veriyor. Anthony Michael Hall'un Beck'ine gelince, aktör hiç bu kadar yağcı olmamıştı. Hall burada sert bir adamı oynamaktan büyük keyif alıyor, ancak daha da iyisi, olay örgüsünün Beck'in önemli personel kararları vermesini gerektirdiğinde aktörün ne kadar iyi dönüşebildiğini izlemek. Peki ya aksiyon, alan? Son zamanlarda 3. sezon hakkında sohbet eden bir röportajda Olivier Richters, buradaki karmaşık dövüş sahnelerinde ustalaşmak için yaklaşık 4 ay fiziksel eğitim aldığını belirtti. Bunlar, istediğiniz kadar, harika ve yürek hoplatan, hayranlık uyandırıcı şeyler. Her bölümde bolca tehlike, şiddet ve gerilim var ve bazen öldürmeler bunaltabiliyor. Richardson beklentileri aşıyor ve sadece bu aksiyon sahnelerinde değil. Çok az yıldız küçük ekranda onun gibi aksiyona hükmetmeyi başardı ve Richardson'ın fiziksel olarak imkansız görünen bir şeyi bir kez daha ustalıkla başarmaya çalışmasını izlemek büyük bir heyecan. Adamın uzun boyu ve cüssesi birçok spor salonu ziyaretine veya kullanılmayan bir veya 2 üyeliğe ilham vermiş olabilir ama onda kas gücünden daha fazlası var. Kendisi, yardımcı oyuncu kadrosu ve senaryo arasında, 3. sezon tamamen sürükleyici ve son derece tatmin edici. Reacher'ın 3. sezonu 20 Şubat'ta gösterime girecek. Emre Kutlu Reacher 3. sezona 10 üzerinden 7 veriyor.